Hau All India Radio Kohima, puotei keba 5 di puo tiete süla Angami nu mhathochieko sedetatuo, Pelevinuo Mechülho bu thedzeko kepushütuo, thedze cayieko. Ato Kilonser Modi-e KK Patel Super Speciality Hospital Bhuj-u sedepie seyieu tsüshüte. Kendriya Vidyalaya Sangathan nu kerükrü kropuo khro nu sünu MP quota sa di cie admission chü mo bataketuo pesishü. Sodu Kohima Baptist Pastors Fellowship-e War Cemetery Kohima nunu Resurrection Sunday teiu pebatuo zhie, thedzeko pede kepushütuo. Ndu Ato Kilonser Narendra Modi bu Bhuj nu KK Patel Super Speciality Hospital-u video conference nunu sedepie seyieu tsükeshü chülie. Puotei hanu Modi-e pukeshü, kechüki haue themiako bu kemeyie nunu ketheke kevi ngulietuo shü. Keshürho cha kevi bakecü nunu kechü khakelie rübei mo di mechü donu thetu nunu mhakechü rei vi kehielieya shü. Ayushman Bharat Yojana mu Jan Aushadhi Yojana khro nu kejü ketsopfhümia bu u ketheke nu raka crore cü mielieya shü. Seyieu nu district pete nu medical college chüketuo sorkarie rhükeshü ze di, teicie 10 nu India-e darumia kesa kekra parlietuo, mu daru mhasi chatsa mia pete bu chüliekevi la mhachü ba shü. Modi-e pukeshü sorkarie keshürho cha kevithoko kemeyie nunu themiako bu ngulieketuo chü ba shü. Sher Kutchi Leva Patel Samaj Bhuj kechükiu nu thezhü 200 chüpie ba mu haue Kutch nu kechüki mha kevi chüpie kecü kechüki therietho puo shü. Hanu interventional cardiology, radiation oncology, surgical oncology, nephrology, neurosurgery, joint replacement mu kekrei, siro laboratory mu radiology hako puo zha meyie di chüliekevi pushü. Kendriya Vidyalaya Sangathan, KVS-e pesilakeshü kemochie kerükrü kropuo khro nu admissionko chü mo batatuo shü, kerükrü khro MP quota rei saketuo pushü. Rajya Sabha tatar mu BJP krüta Sushil Kumar Modi-e mhathou liekelie pu di, cie ketso tatar pete mu collector pete nu School Management Committee President-e District Kendriya Vidyalaya nu uko quota nunu kephrünuomia zeliekevi pushü siro MP quota nunu kephrünuomia 750 mu collectorate quota nunu kephrünuomia 22,000 zelieta shü. Nagaland Baptist Church Council khro nu Kohima Baptist Pastors Fellowship, KBPF-e sodu keba 5 ki Kohima War Cemetery nunu Easter Sunrise morei Resurrection Sunday tei pebaketuo pushü. Ao Baptist Church Kohima Pastor Reverend Sentisashi Aier bu zhapu chüshütuo, mu KBPF President Reverend Vezopa Rhakho bu kenei die pushütuoya. KBPF-e u Niepuu u kelakelieu Jisu Khrista kesia penyüwa di rheilakesie nyiu nu kehoupuo bu rei vor kepekro nu kieshüyawe. Voketa zhatsi nhie, Advisor, Information Public Relations, Home Guards, Village Guards, Keoshu Yimchunger-e District Public Relations Office, DPRO Dimapur nu voshü mu cie chükeba State Convention Centre nu rei vo mhathoko mehoshü si. DPRO Dimapur mu staffko ze kerüchükeshü advisor-e uko bu themiako dzevi la mhachü zo zolie nu chashü. Puoe morokesuo mhatho kehoupuo nu kekhruohi zotuo mu uko bu kedzieduo team puo chü di mhachüketuo merü ba shü. Advisor-e Additional Director IPR Dzüvinuo, DPRO Dimapur, Directorate of IPR Officers mu thikakelieko ze di State Convention Centre chükeba mhathoko mehoshü. Thikakeliekoe u mhicie zha di mhathou chükeba la puoe uko thezieshü mu ciethie Cadiu khrü DPRO Office Dimapur nu kebau kediwaketuo la mhachü vo zotuo shü. Additional Director IPR-e advisor-u puo nou nyü di puotei khapie vo mha mehokeshü la puo thezieshü. Siro DPRO Dimapur team-e Covid thepe teiu nu kekhruohikeshüko la rei kepezie pushü. DPRO Dimapur Lolano Patton-e advisor, Additional Director IPR mu officials kekreiko, siro thikalie kebako u tei khapie merei bu mehoshü mu mhachü kezhüko meho di u shükerhei die pukeshüko la uko thezieshü. Ndu Nagaland nu Covid-19 kechüu nunu mia kenie shürho lakelie pushü mu positive puorei parkemo pesishü. Cie ketso mia 33,236 thepeu nunu shürholie bate mu mia 36,487 case parkecü pushü. Cie mia thetha thepeu tupfü ba. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima station nunu diekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie viwe. Ato Kilonser Narendra Modi-e pukeshü, seyieu chü kehie tsü nu, liethomia tha kerünuoko ze mhachülie morokesuo meyie shü. Thie tweet nu Modi-e pukeshü, sorkarie liethomia tha kethachü nu keba crore cü kelhou chü perüshüketuo la temo zo di mhachü ba shü. Covid thepe teiu nu kekhruohi la schemes kekra khapie uko khruohi mu sorkarie labour laws 29 chü perüpie labour code die se parlie shü. Seyieu nu liethomia tha kethachü nu keba mia crore 27 National Database e-Shram Portal nu zaru chülie di u tha kesa puo ngulie mu mia crore 38-e Social Security Fund nunu kemevi ngulie shü. One Nation, One Ration Card-u khronu security nu migrant workersko bu seyieu nu ration duka so pengou keba kehoupuo nunu rei ration nguliekevi khashü. Pradhan Mantri SVANidhi Yojana khronu easy loan pie chakhie thelhi chüyakezhako bu nguliekevi chüshü. Mu cie ketso chakhie thelhi chükebamia so 30 raka crore 300 kezie loan pie se ba shü. Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana-e liethomia hako la mhachü kehie tsü nu mhachü khrie seshülie ba shü. Union Commerce Minister Piyush Goyal-e cie thie India nunu thulha ketsepie Egypt nu shülietaketuo pesishü. Egypt liro kijü nu thulha pie kecü kezhatho puo si. Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority Chairman M Angamuthu-e pukeshü, cie thie thulha million tons 3 ketsepie Egypt nu shüketuo mhicie ba shü. Egypt nu thulha keliekecü 800% liro US dollars billion 2 mese keba. Teicie 2021 cie Russia mu Ukraine nunu kelie se vokecü pushü. Manipur nu Azadi Ka Amrit Mahotsav mhathochieu ze di Block Level Mass Health Checkup Program mhathochie puo pebalie, hau pemvü di Health Department-e department kekreiko ze di keshürho la health camps mu health care campaigns kekrei state nu chü voketuo pushü. Mhathochieu liro State Government's 100 Day Action Plan nu medzi di sedelie. Meidam Kilonser Singh bu ndu Imphal West District nunu mhathochieu sede chüshü. Meghalaya nu mia puoe leshüki puo nu kepunya chü ba di State Police bu puo telieta shü. Keyiekecü mhatho chüyakezha Lawi Ba Phinai Kro-e cuo vakhrü therie ki email chüpie Meidam Kilonser tsü di, uko mhachako chüshünukecü mu khakewa Hynniewtrep National Liberation Council Chairman nu khashüwanukecü pu di, uko mhachau chüshü mota liro kepunya pie leshüki kekrei tsü nu khashüketuo pu mha kede ba si. Lawi Ba Phinai-e email kekra ketsekeshü nu, thesie kekrei rei pupie mha kede mu mhacha kekrei kekra rei cha ba si. Email nu Group Organizing Secretary-e tech expert software engineer puo süla uko tsüphrü puorei teliekelho pu sakeba ngulie. Tekelieu ze di Meghalaya Police-e mha kega meho voketuo la Special Investigation Team, SIT puo pethoshü mu leshükiko nu keya ruopfünuoko rei khashüta sü. Meghalaya Police Cyber Crime Wing nu technical expertise ze di SIT-e krotho-u email ketsekeshüko geinu kemeduo nya se di mia puo tekelie pushü, tekelieu-e mha kesuo kechünyako pie email chükeba phone-u sa setuo di ngulie shü, mu cierei mha kega ketso sa voketuo pushü. Lieutenant General Pushpendra Singh-e voketa zhatsi nhie nu Yol Himachal Pradesh based Rising Star Corps nu 17 Corps Commander pieu pfüliete. Thedze nu sikelie Kitan sir-ue Indian Military Academy nu kephrümia puo mu teicie 1987 rüdeu khrü 4 Para Special Forces nu mhachülie. Teicie 35 kezie lietho hanu mhachü vorketa Singh-e Operation Pawan, Operation Maghut, Operation Rakshak mu Operation Orchid nu kepekro vor di United Nations vitho mharhüu se Lebanon mu Sri Lanka nu mhachü. Rising Star Corps nu baketa mhodzü Singh-e Lucknow based Central Command Staff Chief chükecü mhorei Infantry School Mhow and Strategic Forces Command nu mhachü vor si. Thedzeko tsite.